chini future ni bagai salsa chung chalang khable salsa chung ma kai jak nai chung kai jak ha chini bihik bo phainai chini busa bo ungnai chini basa chini ma chuno bohogo 9 mas bohogo taniu chuno amchu kosto khaya kanai butam ni bagai o kosto khai ani busa tol khang kai drugs nung ni bagai dia na ani busa tol khang kai kaham kaisa kaham educated person educated borok ngai tongnai bagai na buya baksa dofa bai luko baksa kaham hinja gai tongnai bagai ha অবশ্যই চিনি মা চুনো বহগ 9 মাস বহগ তনিও আম প্রেকা চুন হিমনানি মায়াও চুন হিমনানি ফুরুঙ্গো কক সানানি রুঙ্গিয়াও না চুনো কক সানানি ফুরুঙ্গো মাই সানানি রুঙ্গিয়া না চুনো মাই সানানি ফুরুঙ্গো চুন তলই থাকা কুচুগো কাকা অষ্টে চুন কুচু কাম প্রেকা তামু চুন মানে কোনো ইয়াকারে দিও চুন হামেলা মো থানানি শুরু খাই ও হামেলা মানো থানানি বদ্দ খানানি বাগৈ চুন চিনি মা চুন আমসক নাই থকা আমসু জরা তবুখা te baki সময় te baki jora chung chini mano bongni khunjo bahake chung kaham khana di manai bongni mukhang ka chung bahake nai thok phunugi manai bongni mokolo abon so hi viewers jotono no ani khabai ani khaka chung ba hambai ya phorunok joto ani viewers sono ani takok tai bukhok songno joto tiprasa no ang tini jon Bskang kaisa kaino topic no tubai kone kaisa motivational topic no tubai kon ang haino ni mobile screen ma phatika but norok seman khabo ang bot tekuni tubai phai nor jotono thamle rukbai khena tini ni je topic no ang bot tuni tubai phai phai dinga chung suro khano abuni sakang ang kha Mithun Debbarma founded person karak motha noni Bskang kaisa kane kok sarani bagai kaisa Tiprasa dofane takok tai bukhok chini ham krani bagai ang haino hai ma phai ang si unok joto ansrai tebo kaham educated person no jotono ansrai kaham kok Saimano tebo shiu piaba tebo non Bskang sanane buga ani baka phaka because ang ani Tiprasa chini otakok tai bukhok marai kiching okra chakra jotorono ang hamjago jotoni bagai I love all Tiprasa people I love all of you joto ani friends song joto viewers joto ani marai kiching song so tini main topic ai tomo chung duta step kai tini topic no chung pane main kai to drugs smoking tai alcohol drinking abono tu kone chung tini kok sanai tai next number 2 ka chung kok sanai sini sare rokno chung bahekai chung chuwak arak tai drug ba chung haksaro tone nai chung bo step ni simi chung borono suru khanai abono chung step by step tini sawi khana nai ani kok no tin no Bskang so guys mainly hingai phadi chung jotono semano tini parawa protek parawa no joto jagano emon kono para kore angkha kayo chini Tiprasa hasini chini Tiprasa takuk tai bukhok song no jotono semano chini Tiprasa ni takuk song bukhok song bo baksa jaga bo buri borok bo chini buri bukhok juk hinjangnai borok bo drugs na nai tung ba joto borogya chini chala rok bo joto borogya gabon bagai chini joto jaga prai jaga on chini takuk song drugs now chuwak nungu drugs sawi bike salogo chuwak nungu bike salogo dofani bega wan sugya nukhungni bega wan sugya ma babani bega wan sugya amai bebak jaga ono to hingai ta abun simiya bemak takuk songno chuwak nungya drugs nungya bebak chini bukhuk song tongo baksa boro taungo jobless baksa part time job khai tongo well part time job khai tone kaham kok baksa nogo achugoi tongo abo well nung kaham ko khano go achugoi tongo kono problem kore but je nogo part time job khai tone normally companies rogo ba nogo achuk tone borok tomo khai baksa borok hamiana wan sugo hamiana planning khayu nini bokhorogo hamiana taman sugdi nini bokhorogo nung kaham wan suga kone samung tanabo chesta kari ki ang bor samung khai kai kuchugo thangno naki chuwak nugi ang dol baksa berenani ar tini tia somai manga tini thomdi chuwak nu lagena andola phone thegana ko ba hello dol pari tho chon nu lagena ko ba party khelagena no o kokno wan suga sakang o kokno wan suya kare nung tam khanani o kokno wan suya kare nung tini bahake business set nini sorry nu bahake ham ketlang mana bahake nini nukhung nini poribar bahake nu kam kai tlang mana abono to nu wan sunan boy se chakare tini Tiprasa haste wo chini Tiprasa rok chini takuk song baksa bukhuk song botongo baksa drug addict njak smoking drinking alcohol drinkers amai rok bebak no borok tongo sabone tuyai sung beleno tolawo klaijak tawni mane chini borok chini takuk song drugs nungu beleno drugs chau tai chuwak nungu gari chirago driving khayo
2 wheeler sarago tai 4 wheeler sarago abun tu chung belena wana mas jachini borona chung bhai ka kaham kai tu bunane bagai chung tini chai to goi to joto chai to goi to chini dafane joto takuk tai bukuk chono o samong no tuya kono jemon chini kabangma 2-3 jon 2-3 NGOs to jita abun against samong to drug awareness programs khayo tai dafana hamkrani bagai ko ji khogoi ne to phiaba chini dafane takuk song ani friend song baksa borok haino ereng tongu drugs sau chuak no ngoi nijin sak no khoti khayo tongu hingai ang o takuk sono o kong no tino ang kok thaya kok kasana mo please no joto no clear ke khana di tai headphone thuguba kono jano Bskang go ani mobile ani je chini traffic no tuba kono jano kam ke khana na boge ang no joto no koi jao ani joto bayap song no chung joto no saimano drugs chuak smokings amochini boge onek hamya taipon chung abono use khayo taipon chung abono ব্যবহার khayo taipon chung nungu jeb drugs now taipon chuak nungu taipon smoking khayo cigarette nungu but chung abono yakarnai boge chung tom manik maklaine chung bahai ke mawan sungne chung tini bahai ke chung cigarette no tai drugs no chung maya karnai juni chini dofane hamkrani boge chini sak hamnani boge chini ma phapani boge chung drugs no maya karnai tai chuak no maya karnai chung joto no saimano drugs nungoi drugs chawoi iba nungu abu kam ko samia baksa injection yoro baksa tablet sao baksa bahake nung abang samia but je drugs use khainai kuno borok amhai dunia kebo koro je drugs use khai jini ma baba bai kaham kuno khai tongoi manani bagai sara jibon khuji kai tongoi manani bagai ni jini bihik basa bai baksa drugs sawi kebo ganan saya drugs sawi kebo sik to maya drugs sawi kebo ni populations kahamo kuno jaga bo hambe kahamungai maya so abone bagai chung o drugs to maya kanai khas tor ba chini Tiprasa rok chung semano drugs sawi iba ganja nungoi cigarette nungoi bir chuak nungoi bike chalago gari chalago accident nungu khoti sabone ung chini khoti ung kuno borok amhai koreko ke drugs sawi kone ganang chawi thanga kuno borok amhai niya ki drugs sawi kone kaham sikhito mane thanga well educated ung thanga kento prai borono drugs joto sana amsuno botolawo kleine hinga chung drugs sawi chung hamese ingo hungkai chuak nungo chung hamese ingo hungkai tini chung os chuak no nuya goi chung bono yakar khaita mungnai well phaji chung tabo bisi katal phaika boso katal phaika 2024 tini phaji ta khukso hinkai chung jotono abono once ago chung tini simino tini 3 tarik January 2024 chung tini salne simi o drugs no chung yakarnai chung semano drugs nungoi drugs sawi chung kebo kaham sawi mi kebo chung jasok life to all life jore chung nai thoke banju wi thangoi mi hake chung tini o drugs no yakarnai chung Bskang simi drugs no yakar chung kaham kai samung tangnai chung kaisa business planning khainai chung bekar brok akhane tongo kaisa YouTube banonai kaham content banonai kai blogs banonai kaisa blogs banonai kai dukan dinai kuno samale dukan dinai kam khaisa nai no problem tepone chung tini drugs tai chuak no chung nungleya chung drugs chuak no chung yakare chung tini kaisa kaham samung tangnai luko bai kaham hinjani cinema babo kaham hinjani dunia ni joto takok bukhuk bai no kaham hinjani tai mainly chini Tiprasa to phani ham karangnani chini Tiprasa ni takok tai bukhuk song Tiprasa means otko sap tong joto no chini 19 traps Debbarma thuk koloyung thuk riang jamatia bro rangkolung thuk nini the halam chakma bebak borok joto ne bumuk to sausuk manleya ba joto no chini dofani bagai o dofa ham krani bagai tini non Bskang gang kaisa bidu tu ma phayo heke chung tini o chuak arang nuya kare chung kaisa takuk song chung kaisa dukan dui mano kaisa dukan dui kare chung chini bobu chure chung ne thokai tlangna bagai chung chasta khaine kaisa business no planning khaine chung kaisa Yapri Selnai kaisa dukan phanung kha kaisa business phanung kha tabuk business ni kok saka hengke ang kaisa business ni kaisa mindset kok saka jong Bskang go tabuk chung nogo example chung tabuk tomo kaisa business chung kaisa kotoma khai samboi tlangani mane emon business sanamna ke ani per month 1 lakh taka income salary ani dugane profit normally 1 lakh taka hengka chung focus tom khanai chung focus sudo o 1 lakh no chung focus ma khanai tamuri chung tamuri baga o 1 lakh no chung focus khayang no nai chung tini 1 lakh no focus khana thaka bhage focus khanai chung tabuk mone khadi ang tini kaisa dukan khuloka
चिकनटे दुकान खुलका आं सालसा आंगु चिकनटे दुकान खुलगो तिनी आं 20,000 50,000 30,000 40,000 50,000 बाय चों जुदि ओ दुकान खुलका हिंके ओ दुकान नि प्रॉफिट आं तिनी पर मंथ 5,000 6,000 माने तो उनका आनी कैसे एक साल चले फाइने आनी ओ दुकान तुया कोने या ओ बिजनेस तुया कोने आनी 1 लाख टका पर मंथ साल चले फाइने बले बात भागे फाइने बानु वन सुक तो खाय फटा फाइने वन सुक तो खाय कोनी दिनो फाया बात नु वन सुक मुताबिक नु साव मा खाने फोकस मा खाने नि 1 लाख टका नो नु तबो 1 लाख टका फोकस खामान जागो नि उकुलगो बोबो सानाय मु खाबेदि मु हामिया बोबो सानाय मु खाबेदि मु हामि बोबो सानाय आन लगे फायदि नो फर्स्ट ऑफ ऑल नु जे फोकस खाय का नु ऑफ फोकस नो नु खेल खेमा थाने 1 लाख टका जेको जाथां मानि मासो 1 लाख टका इनकम नांनाय उ सामुगो नो जे गाथां मानि मासो 1 लाख टका इनकम नांनाय ओ सामुगो जे गाथां मानि मासो इनकम 1 लाख टका इनकम नांनाय ओ सामुगो नो नु तिनि खाना खाना आसोनि नु सगरे नो सगरे नि पर मंथ 1 लाख टका इनकम खायनानि बागै निजिनि बाखा बाय wan suko yapri sel kai kai ang o samung no ani goal om samung no ani o opportunity ang manas nang hen nong jadi yapri sel kai kai abu kuni no fail undia jung dunia jotono saimano jung climate manoi am hai kuno kore o dunia wo jung jotono climate scientist वैज्ञानिक साइंटिस्ट बहु साल chung hai normally borok tong mani no dirubai ampani jeta nok jotono saimano te sinen saimano nanglia nok jotono saimano te ang jok sana nanglia bobo साल chung hai normal kaisa borok tong mani no হঠাৎ কে বব মানি ভগ আছে কে মাত্র একদম গানাং তো চাই থিঙ্গে বলে অস্টে কে বক কুচু কাও তাবক সেম ও কাইসা এগো স্টেপ নি যেটা ফোকাস কেমন কোন তুই আং ওয়ান সুগই ন যদি সাকা হিংকে কাইসা কোন মুইতক মান থাকা যেমন তিনি মিল্কা সিং ন যতন সেমানো ইন্টারন্যাশনাল প্লেয়ার্স মিল্কা সিং বিনি কক কাইসা রানিং খায় বিনি অপরচুনিটি তমো ব রানিং খায় রানিং তো চ্যাম্পিয়ন গই তো হিংকে bini kogno chung tabo kaisa sakang kai bobo salsa bo tomonang bin poila bini wang sumo tomo dud nango dud bo suru dud nango bo dud boro mane 5 kilometer jodi bo bini jesuk dia wa time mane jesuk bo somoy rijak o somoy bisingo jodi bo sogai gang kai bo dud no manong nai kintu bo dud no mani sakang lama bo kuni jodi yango ang te manlia ang baga sogene o jaga wo ang soga si dud manung nai ang buru sogene abon bo wan sogya abon baga no bo so ang takuk tai bukuk song ang baga 1 lakh taka income khaima nai ang khaida manno ang khaiji mangara ang khaimangala ang klai thangnai ang dubi thanai no wan suka mane wan suka ang focus kane ki ang 1 lakh taka per month income khainai ang or thaka dud manung nai ka dud nungnai no baga nungnai ang khajik nai time ni pele somoy ni sakang ang or sogoi nai tai ang khaijuga kono or dud na manung nai baga nungnai ba thanga kai bo kisa thanga kana dud kisa khajik kana dud मुतुमा कर दिमाग में ना एक क्लियर फोकस आ गया था ये फोकस बड़ी कमाल की चीज है जी ये फटीग छोड़ तरने दूध मिलेगा दूध जिधर आपका फोकस है आप वही बन जाते हैं जहाँ आप फोकस करते हैं जैसा फोकस इज योर लाइफ तेलेंगो दूध मुतुमा दूध नुना बा किजा खाजे kana bo खाजेको मींस बिनि समयनि साकां bo बिनि रानिं न कंप्लीट खाय कोनै bo थांगा दूध नुयो Okay, bo har to man ye bole abone bagoy chini takuk tai bukuk song je aim no focus khayu abone ni main aim ni opportunity abono nor sogais nangnai eka abon bagoy kono jaga chung khlai mai ye henoi chung hariboi tong khai angya takuk tai bukuk song chung je kono jaga bo je kono samung khai chung kuchugo kawe aram gai thangai mano abon bagoy chung sini drugs chuwak arak nungoi kebo ganang sawe mi kebo kaham susto poriba chung thanga mi sini dopa ham krani bagoy sini Tiprasa ham krani bagoy nijini sakni healthy ke tongna ni bagoy chung o drugs no ereng drugs no garne chung hano sak klai to ya phaje chung tini ni simi chung tabung ni simi chung drugs no yakaro chung chini dopani samung tangnai chini tiprasa ni samung tangnai kaham samung chini ma baba ni manson manani jat ke chung o samung chung tangnai chini nijini future ni bagoy chung one so future kaham ni bagoy chung samung ma tangnai ne dunia wo kono samono chung tango me hene kore haino hai no sawang chuak no kebo kanang sai mia chuak no kebo chuak arak cigarette no kone chung kebo sikhito mane thanga ang kaisa ang competition kok sai khane dio no kaisa ang example du ang sai khane dio no milk kasing ni kok sang ka milk kasing bottom one suk bo salsa bonu katom india o kaisa borok mane kaisa champion ka kai bini jaga tom kaisa sweet kanjak shoot enka o shoot o sujak tongo pokato
যে ইন্ডিয়া ও জায়গা জাস্ট খিটিং খাই রিজাক ইন্ডিয়ানি সাহারা দিজাক আমপুরাকে ইন্ডিয়া logo sabajak India hene bot binitam focus ke ang o India no nango ang India thebajak surno ang nango okay India thebajak obla jana ang nango ang bono bahike manai bini focus main ang o India ni suit ang nas nango bo pungo sarigo khaijigo teu mehnat khayo mane nidini mehnat na amsu kom khaya ekdom karaket lango tane baga bini goal main goal bo thajigo dut to nungai pekebo kene bin tawo next step tomo boke jacket je sorry blazer of India sujak abonang bo mehnat khaite bini upora bumso borok bada phai phiaba bo tebo thang sogoi bini main goal bo dagawo jacket jepro bo national running championship ngo international bo jepro champion ngoi phayo apro kai botol manga bini main focus main the goal tomo blazer India sujak blazer abonang obo abo manka so hikai am bagai chung focus jeno chung focus khayo ai gono chung ma thangnai kaham samungo beba borno nona badari nai tongo nona mungse ni phajigo bada phainai kenu kanini hamya samungo le kebo badari nai kore prai borno nona badari na thangnai hikai chung kaham samungo kaham yapri selaba chung ma sai tongnai chini bojaga goal chung bobana singnai bobo samung ta chini kaham ngai chung ereng nogo tongo hakhana chung achogoi chawai mani yago mani kamai baba ni kamai chunu achogoi sai tongkai chung ya chung yapri masalai kaham kok ma sanai kaham kok ma man siknai chung tongo tik chung khanan simi chung samung tangnai soner simi chung samung tangnai khanamo chung pasta obada samung tangnai khanamo chung chaita obada samung tangnai chaita pasta ni kok sakangka ang kasa kono mutuk manai pheka tabonor ketono semano chin Indian cricketer Kapil Dev bini kok sakai bo kasa tong manso boi sawo ang khanao chata sampasaya konai ang practice ni bogoi thangnai botomosa chata samay basawa practice ni bogoi thangnai ya chata samay ang stadium wa practice khai tong khaw jarabo bo chata samay stadium ma sogoi practice khanai ni bogoi abon bagana chong tabuk chini yo drugs chuwak arak abon chong ya kare chung kaham samong kaham ya pin senla baga chung chai tolane chini ta khok song chung tomo chini drugs nung khang kai tomo chini problems phainai ba tomo chini baga beleno hamyang nai for example drugs nung kha drugs chuwak chung mane nisha jinis khaman pore ngai tomo phainai bike accident ni chance tongo gari accident ni chance tongo chuwak nung gari chalago chuwak nung bike chalago cigarette nung abo chini baga beleno hamya phainai hekai je jinis na chung je samuno khayo chini hamya singna ungu hekai chung o samuno chung yakar khasi paika o samuno chung khaya khasi tamungnai kabon baga phari ta khok song chung drugs no maya karnai chuak no maya karnai chung nukbo nugya hekai chung drugs no yakarai chung kaham lamawa thangani baga chung chai tongnai chini samuni jini ham karani baga ni jinis safety healthy khe tonani baga kaham lamawa na sikdi kaham samung tangnani baga chai tongdi chini Tiprasa ni ta khok tai bukhok song hamya phajengo man sugo hamya samung khai tonga gani chung dino chung kun dino bo kaham ungmana nei kare chung saman tongo chung jotto samano pheba chung saman to chung yapri shelo chung tamo manai chung tolabo kulogoi tongo chung jotto samano tini Tiprasa ba pharok bumsuk tolabo kulogoi tong chung Bskang si ma thangnai chung chini do phano phyognani bagoi chini do hamkrani bagoi bui bumsuk borok chirkhogoi tong bar chung khai tom khai chuak nungoi chung do phano sokomana nayo arak nungoi chung do phano sokomana na borok turuk komai tong chini do phano borok turuk komai tong chuak nungoi gari sara go accident go chuak nungoi back sala go accident go orono spot dead ung thong ba o hasakani yakar jakini thango henge chung o samungno chung saima nungoi chung tebo chung nungo ke chung abono yakar jakai tamung nai chini main goal na chung mana siknai hengkai so well hengkai aboni bisingo chung tabok ang thajongo sanai chini next step tomo chung drugs no bahekai haksal khai tonne chini charai rokno chung drugs no bahekai haksal tonne abono chung wan suga konoi chung bahekai planning khanai chung abono chung ma wan sugnai chini charai no chung drugs bahekai haksal khai tonne mainly chung jotto sanga tomo chini pillar chini foundation chung sorry chung jotono chini chare rok jotono pori school thango jotoni basana prai jaga no prai basara no school thango
hengka chung school churuk baba nung school thangdi ma ting nung school thangdi hinoi chung borno school roka hengka simisi chung chare rongno kaham shiksha riwe manja chung borno yak lombo school matlana yak lombo school matu bunai tai teacher no simi chung ha master school master pori dine pori tongo borno ko phane ani samo ang khaina tona hengka simi chung ya chung suru teacher ni simi depend khake bo ungya chung sudu tuition pori phurun simi borno simi chung depend khake ya chung ni jini sak sak no borno chung guide ma khane kabuk ang thajungo sakai lomboi chare no chung lomboi school matlana yak lomboi nogo matu bunai mane suduk abo that means mo yak lomboi tu bunai ta yak lomboi na tlana amaya borni mindset no mai kema khane ki ani baskango ani klugo ani ma tongo an baba tongo an logiwo bong bokro go boni mind ro amai ke set ma khane ki ang school thango ani focus school ni pai phi nogo ani focus boro ang nogo sobene suduk amo sumi sare ni bokro go ki bo nung kor kaham sikhari to ma tong ka bini jaro phajugo hamya samung tangoi tong phono jagra phajugo hamya boro hini tong phono bo focus tom khane ani main ang sudu school simi sangnai nung bono lomboi tlang di ba lomboi tu budi ya nung nogo asuke boro guide khaidi ba ke guide khanai chung sapung salo chung sapung kam khayo horo khai di pack nuga kono nogo phaka apa ke charano guidance khanai guide khanai ma ke charano no nung salo sapung samung khaidi nogo phaya kane busa baksa ni bakana santushto khaidi ni bihig ba baksa ni bihig ba baksa busa ba baksa busa jog busla baksa ni je salo nung je samung tangwa kono kosto ka phemani abono santushto phai khapedi tam khai busa baksa bini pora bo porimani jarawa achukdi bono porididi boba kok sadi tai nung bono sanskar ni bepar nung bono phunungdi bahkai nung phunungnen aboni ni bepar nung kam ka phunungdi tabuk chung chari rongno founder haike matra nai kaisa pillar haike for example tabuk chung 10 tala building tangna thanga haike just for example mo 10 tala building dire chung tangna ni thanga haike sakang pare chung tamna planning khai sini foundation no chung karak ma khanai sini pillar no chung karak ma khanai chung jor tok sini pillar no chung karak khetlang hangkai sini founder ting 10 tala building khana tangai man but chung 10 tala building le tangna hiwan su ko sini pillar si chikonte pillar si chung hamya ka sanang hangkai 2 tala building takai 4 tala building ekhana boklai thanai inte o sabaya ne bago chini sarai ordek tha keno 17 বছর 18 বছর সগৈ হাঁকাছি বড় ড্রাগস নুনানি শুরু খাইথাঙ্গো চুয়াক নুনানি শুরু খাইথাঙ্গো বাইক সানো কা বাইক চালাও কোন গুরুনানি শুরু থাঙ্গো ও বাখা চং চিনি চারে হাকসাল খে মা তনে নাই আও ভাগে তনে নাই পিলার চিনি ফাউন্ডার তম চিনি চারে রক চিনি থিনাং চিনি চারে রক হেকে বড় চং তাবুনি সিমনা বড় পিলার না চং কারা খে মাতলাং নাই না ঠকে মাতলাং নাই চং মান চং নাই চং বড় ফিউচার চং না ঠকে তলাং নাই তাবুনি সিমনা চং কারা খাই চং তাবুক যদি বং foundation klaipur jadi borno chung karakhe telanga maya hengka chung Bskang go chung jechu pon nung bono doctor por jene planning khai di engineer por jene planning khai di aboni jotto planning fail so mainly chini chare rok hamya bodaga surung sakang bariya nogo bodaga surung sakang bariya nogo tom kai sam thani surung nijini baboni thani nijini amani thani charai tol khai keno himani surungu kok sanani rungya kok sanani surungu mai chanani rungya mai chanani nung phurungu nung joto se phurungu man hungkai nung kaisa kaham educated nung tam phurungu me ani basano kaisa kaham lama o himan baka nung tam le phurungu ya ba phurungu man obosshoi chung phurungu man bat chini borok o salo kam khana tha kana horo ka 2 pack 3 pack nuwa kon nogo phai tun ka kai tong phai aba ke charano chung sikari manai manja chini charano chung sikhari na kai tam samu ma khanai chung founder hai chung bono pillar kaya sakang chung bono nai thok kai karak kai strong kai chung apro chimno osto so katlang nai taki bo toloi thangbo suduk mani phajing focus babone phajing focus je kok an babar sau je kok ani mar sau abono ang khial khanai je ani kaham goal no ang na shiknai pora berene tibinene school ni samoya school thangnani entertainment samoya entertainment basa buti be entertainment khai di basa buti be baksa porosona khai di boro baksa achuk di boyo ha jehetu nung jodi phanu nung pori di maya phanu nung achuk di ni busa baksa bini porabo bini kano achuk di na ki bini kana achuk ko nei mobile thungnani no bini kana achuk di kok sadi bo poriu tongo nung achuk goi tungni sob somoy ke nung ekdom ani kamno khibiya ko noi achuk goi tungnani amo ba simi boya ka abo baga jotto
ani okra hinjangnai rokno ani okra nok answer tebo siu haipon ang nong basango tini ma phai chini chare no chung drug bo baksa haksalo talana ni kai enkai tabuk mone kai di ang tabuk jodi ani chare no ang haksalo talana ni okay ani chare no ang haksalo talana ni iba drugs bo baksa haksal kai tonani iba chuwak bo baksa haksalo te mane chung mone kai ani chare no chung chuwak ara bo baksa haksalo kai tonani kai chung sudu ani bosana simi ang nai thokai talang khai sim ungya ang agini video ro go bang sawai tong sudu ang simi sak no ganang sawai thanga kai develop ung thanga kai abo develop ungya nini bosa develop ung kai nini kana kini ni borok bo develop ma ang nai nini society bo develop ma ang nai nini colony bo develop ma ang nai nini para bo nini coming bo develop ma ang nai nini basa dodi sikito ung nai mo kai nung nini kana kini nini colonies jotono sikki ganang sikito jaga ma ang nai hingga abon bahake talang nai nung nini basana nung jiri nai thokai talang nai mujung kai drugs chuwak arak ba baksa hasal kai tona mujung kai nini parani joto borok ba baksa nung miluwai nini parano nung pabitro khai ma toni nai drugs ba baksa hasal khai ma teni nai chuwak arak ba baksa hasal khai ma toni nai cigarette ba baksa hasal khai ma teni nai joto hingga abon bagai chung kaisa parawo tini takuk bukuk so miluwai kono chung kaisa committee sana ba kono chung jotono drugs awareness program chung khlai ma tong nai baksa NGOs tong drugs awareness program khlai no tong but sudu NGOs rok bomsu chikhong nai chung bomsu chikhong nai ba chung jesakpone chikhong tong ni nung nogo tong nai borok nung ni ni bufa nung bufa angoi si basano guide khaimi chung bahika guide khaima nai ba hingke amon bagai norok je parawo tong nai kaisa committee banode kaisa amon bagai awareness khadi drugs ni khilaf kok sadi parawo drugs no hamna tari di parani chare rono cigarette chuwak ara nun bagai jora tari di nin basa bo jora mai ang nai hengkai chung basa no chare no chung ne thoka kuchuko tlangoi thagoi manai drugs chawai chuwak nungoi arak nungoi chini bomsu khoti ung chung saimano chung drugs chawai chuwak nungoi chung kebu ganang saimia chini khoti sing nai bomai kai chung thuinai chini dofani chini population komi nai bike chalong nai drugs chuwak nungoi gari chalanai drugs chuwak nungoi accident nai accident ngai sabun khoting nai chini no khoting nai ka aboni bagai sung jotono nijini goal je step na mani so hambai ani kok khana tone jota takuk tai buksono belano hambai jotono no ani jodi kok samani chaya to hangka ba na kar jadi hambai joto takuk tai buksono